Mae yna rhywbeth yn emosiynol pan da chi'n dod i fyny o Bemachno i dŷ Mawr Wybrnant. Mae meddwl bod y fath gyfoeth o iaith Gymraeg wedi deillio o'r cwm yma, cwm uchal diarffordd, oedd o'n ddiarffordd yn ddyddiau William Morgan wrth gwrs ynde. Dwi'n gobeithio bydd y gyfrol yma yn helpu roi hwb arall i'r lle yma. William Morgan, Tŷ Mawr a Wybrnant. Mae yna 2 rhan fel yna yn y gyfrol. Be sydd chydig bach yn gamarweiniol ydy mae golygydd ydy Eryl Owain. Mae o'n sgwennwr. Mae o wedi casglu deunydd difyr fel hanesydd. Mae wedi dod ar draws rhyw bytia bach difyr o bapura newydd a chylchgrona a llyfrau yn y gorffennol. Be sydd yma hefyd, sy'n rioed i gweld golau dydd o blaen, ydy atgofion. Mae'n drysor o gyfrol. Felly, croesawch yr awdur Eryl Owain. Fel y Myrddin yn dweud, mae'n edrych yn gwm diarffor ac anghysbell heddiw yn dydy, a falle bod o'n dipyn o ryfeddod bod rhywun fel William Morgan, yr ysgolhaig mawr ag oedd o, esgob, cyfieithydd y Beibl, wedi hannu o'r gwm bach fel yma. Yndi mae o'n ryfeddod, ond diolch yn beth mor anghyffredin a hynny chwaith yn ein traddodiad ni fel Cymru. Mae yna gymaint o bobl wedi cyfrannu i'n dys gan diwylliant ni dros y canrifoedd, wedi dod o gefndiroedd cyffredin. Nid bod William Morgan o deulu cwbl dlawd a distadl chwaith. Mae'r tŷ yma, mi godwyd y tŷ yma, tua 1565 neu ddian iawn wedyn, ar gyfer ei dad o, John ap Morgan. Felly, yn yr 11 ganrif mi fydda hwn yn dŷ sylweddol iawn yn bydda. Mi oedd o'n dŷ mawr mewn mwy nag enw yn bydda. Dyma'r math o dai yn cael ei codi pryd hynny ar gyfer y mân ysweiniaid a'r ffermwyr mwyaf llewyrchus, ac i'r dosbarth hwnnw oedd John ap Morgan yn perthyn. Mae rhywbeth yn groes yn y graen i mi ganmol unrhyw un efo'r enw Sir o flaen i enw. Ond mi oedd cyfraniad teulu Gwydyr yn bwysig hefyd. Mi gafodd William Morgan mewn mwy na lai'n sicr i addysgu yn Ngwydyr ynde. Pan oedd tad Sir John Wyn o Wydyr, fod i'r enwoca o'r teulu ynde, Sir John, ei dad o Morris Wyn yn bennaeth y teulu. Yr un llun da ni weld ynda, yr un portread da ni weld o William Morgan yn y gwahanol lyfrau. Bar fawr hir wen ganddo fo, golwg sarig iawn os nad chwerw bron, chwyrn iawn ar ei wyneb o lle. Mae yna un o'r cerddi enwoca i'r Wybrnant, fel mae wedi gwybod, soned i'r Wybrnant, yn cyfeirio ato fo fel henwr mwyn dan bwys brysurdeb gwargam wrth ei waith, wrth ei dan, sori. A dyna'r argraff allan, mae rhyw hen ddyn yn William Morgan. Ond wyddoch chi 42 mlwydd oedd o, pan era gwblhau i gyfeithiad o'r Beibl. Iawn, o'ch chi, bobl yn heneiddio, sticwch chi'n hun yr adeg honno. Oedd William Morgan ei hun farw fel rhan fwyaf bobl yr oes honno cyn cyrraedd i 30. Ond 42, mi nath o ran fwyaf o gwaith cyfieithu pan oedd yn ei 30 felly yn do. Mi o'na helyntion mawr yn dod, ffreio chwerw rhwng William Morgan a rhai o'i blwyfolion. Mor chwerw hyd at waed yn llythrenol ar brydiau. Na'im deud i mwy am hynny, mae'r hanes yn y llyfr. Oedd yna gywydd wedi cael ei ysgrifennu gan Rhys Gain, rhoi geiriau yng ngheg William Morgan. Oedd wedi cael rhyw wydda, a gwydda amnadwy oedd yr rhain. Rhain llwydion o ddilltion ddig, rhain wynion rhyw yn wynig. Cael gwydda yma gan ficar Abergelef am digwydd bod. A rheini wedyn mynd ati i ladd gwydda William Morgan. Unwaith eto, darllenwch y llyfr i gael mwy o'r hanes. Peth ola ddylen ni'n neud ydy dilorni na bychanu mewn unrhyw ffordd William Salisbury ynde. Oedd o'n glamp ysgolhaig a fodd ar ei frenaru'r tir. Ond, oedd gen o syniadau pendant. A un o'r syniadau hynny, wrth chi sgrifennu, oedd yn bwysig dangos tarddiad geiriau. Nid jyst ydyn nhw'n cael ei ynganu, ond be oedd tarddiad y gair. Felly, oedd o'n sgrifennu gair fel discipulon, achos bod o'n dod o'r Groeg ac ecles, as bod o'n dod o'r Lladin ynde. Ond pan oedd pobl yn darllen y Beibl, o'n nhw fod i ddeud disgyblion ac eglwys. Felly, oedd anodd iawn i ddarllen i Beibl o. Doedd nhw'n credu mewn treiglo bob amser chwaith, a so oedd hynny newid gair o'i be oedd i ffurf gysefin ond. Oherwydd hynny, oedd anodd iawn darllen Testament Newydd William Salisbury. A doedd offeiriad plwy a pobl yr adeg honno ddim yn gyfarwydd â darllen Gymraeg, beth bynnag traddodiad llafar oedd o'n bennaf ynde.
Mae Sean Tudur er enghraifft yn dweud am Feibl William Morgan, dwy'n gras i bob dyn a gred, dwy'n geiriau diwn a gored. Gosodaist, nodaist yn ôl Gymraeg rwydd, Gymro graddol. Iaith rwydd gan athro iddynt, a phawb ei dallt a phob dyn. Ac oedd hwnna yn allweddol i lwyddiant Beibl William Morgan, yn safonol, yn urddasol, yn ysgolheigaidd, ond yn ddarllenadwy ac yn ddealladwy hefyd. Dwi am orffan efo dyfynnu o eiria un o'r prif arbenigwyr, un o'r prif ysgolheigion fydd yn astudio bywyd William Morgan, diweddar athro ar Geraint Griffith. Heblaw am Feibl William Morgan, ni fyddai'r Gymraeg bellach unrhyw statws mewn byd nac eglwys, ac fe ddirywai'n araf yn glwstwr o dafodieithoedd diurddas ac anelladwy yn naill i'r llall. Ac yn y diwedd, ddiflannu'n llwyr. Ond, o gael y Beibl, fe ddarparwyd drwyddo ar gyfer ysgrifenwyr Cymraeg batrwm ardderchog o ryddiaeth reolaidd, hiawdl ac amrywiol, gan osod y safon am ganrifoedd eto i ddod.